Sida Kiang nya aja ke kelala aku enggau kita menyadi sida Kiang menyadi. Enggau nya aku meri tabi sereta enggau basa ngagai tuai rumah kita ditu, tuai rumah Brown ke ngempung perabung kita di rumah ditu, bala tuai-tuai rumah bukai, bala kitai ke bisi datai baik nya kereja perintah, indu, lelaki, biak, tuai, mit enggau besai semua diberi ku tabi sereta enggau basa ngagai kita. Nyadi. Aku tu sangka ku lebih sepuluh taun enda enda niki rumah kita depok ditu. Agi begulai enggau anak te rumah sebok enggau sidi selalu ku ditu endang alai aku tu ditu. Jadi cerita udah didinga kitai cerita niang tu tadi udah ditusui cikgu ari iya mit nyentuk ke iya besekula. Bebini, bekereja, bulih anak empat iku, uchu iya berapa iku uchu nya? Uchu iya uchu iya enam iku, ichit iya 11 iku. Ti nitih ke nya gayu endar lah. Gayu meh iya umur iya 85 taun. Ti nitih ke. Mayuh enda extra umur itu ti diatu manah enda kitai bisi idup 60 taun tu mayuh enda extra laban nya meh petara lebih sayau ke iya tang kitai pan sayau ke iya nya meh munyi ke utai mati tu nulit lari pemarai nulit enggai kitai pemidan ni ulih kitai nagang sigi semua kitai enda sigi pulai kiok ke mega mega jadi nya ba. Pasal adat iya ke dibai iya nya iya ke ditinggal ke kitai nya tiga igi jabir aku nadai mantah laban udah dikerandau ke kita serumah munyi ka tu rumah tadi lalu di senuju ke sida sebilik laban utai tu enda ulih ditepa tepia ngapu laban adat tu endang iya beduduk. Ba keranjai jari abi kaki kitai dia alai kitai ulih nunduk ke adat iya ke ditinggal ke iya ke kitai. Nyadi aaa jaku bukai ku nadai pasal ulit baka nya mega aaa ulit endang ulit rumah kita tiga bulan tang nya penyamai ba ati sempu ka iya tumu agi ni ku sida iya lah nya pangai sida empu. Nyadi. Tu kedua minggu udah kita ditu bejurut ninga aku ngarap ke uhh rumah tu chelap rinda meh nadai utai kachau nadai utai ngeregau lantang buai semua utai ti enda manah utai ti kama ari rumah tu uhh kira ba adat siti ku senuju tu lah 100% senuju ke adat ke tebai iya uhh jadi. Siti agi tangkan aku enti kitai bisi pulai tu lagi ngarap kitai jimat meh pulai ngarap ke Petara nyaga mata ngiring embing kitai jam kitai pulai ngagai alai kendang alai kitai nepan alai kitai ngintu baru diri empu. Nadai jaku bukai enti bisi nya lagi tu rumah ke dudi ari aku lah nya ba nya aja terima kasih.